Partie 1. Le Père. Un jour, tu partiras. Pas comme tous ces soirs où tu rentrais à pas d'heure. Pas comme tous ces soirs où ta mère, avant même que tu ne sois parti, s'inquiétait de savoir à quelle heure tu rentrerais. Cette fois, tu ne rentreras pas. Le petit matin n'entendra pas le bruit des clés dans la serrure, la lumière du couloir ne restera pas allumée, ta chambre sera rangée, tes draps bordés. Tu ne seras plus là. Quand tu partiras, je m'efforcerai de sourire, je ne chercherai pas à te retenir. Je sais qu'il le faut, je sais que tu dois, je sais que c'est dans l'ordre des choses. Le contraire aurait été contre nature. Tu dois partir car tu es prête à t'envoler, à construire ta vie, et aucune larme, aucune chaîne ne peuvent retenir les oiseaux qui quittent le nid. C'est dans l'ordre des choses. Tu dois partir. Tu étais enfant, te voilà femme. Une femme belle comme tout, qui part faire sa vie et qui emporte avec elle la petite fille qu'elle était. Je crois que le plus difficile c'est ça, laisser partir cette petite fille que tu étais. Et pourtant c'est formidable. C'est l'histoire d'une enfant qui a grandi, c'est l'histoire d'un envol hors du nid, c'est l'histoire de la vie. Un jour, tu partiras. Avant que tu ne t'en ailles, je t'emmènerai sur la terrasse. Juste toi et moi. Côte à côte, en silence, nous regarderons la vue surplombant la vallée. Cette fois, je n'aurai pas besoin de m'accroupir près de toi. Tu seras aussi grande que moi. Du doigt, je te montrerai les oiseaux sillonnant le ciel et je te murmurerai à l'oreille que, toi aussi, maintenant tu peux voler. Tu es libre, libre de choisir ta vie, libre d'arpenter ce ciel comme bon te semble, sans craindre ni bourrasque ni tempête, car tu es prête. Le moment est venu d'ouvrir très grand tes ailes et de découvrir qui tu es. Tu te pensais petit oiseau, tu seras reine. Ouvre tes ailes et tu verras. Je t'expliquerai ces horizons trompeurs qui obscurcissent parfois le ciel. Il te faudra apprendre à les éviter. Si tu te fais femme libre, sois sûr que tu devras traverser des brouillards épais et des nuages. La liberté n'est jamais vue d'un très bon œil par les 1% faiseurs de pauvreté. Rassure-toi, ce ne sont que des médiocres qui ne pourraient pas survivre par eux-mêmes à ce que tu fais. Prends ce ciel, il est à toi. C'est le ciel des vrais gens, de celles et ceux qui vivent dans la vraie vie, de celles et ceux qui volent par eux-mêmes et non perchés sur le dos des autres. Sers-toi de ton cœur et de ta bonté d'âme pour te guider, et n'oublie jamais que chacune des étoiles qui brillent la nuit sont autant d'encouragements de ma part à croire en ton destin. Avant que tu partes, je m'assurerai que tu as tout ce qu'il te faut pour ce type de vol. Tout d'abord, je vérifierai tes pensées. Il te faut des pensées joyeuses. Tu en auras toujours besoin. Les miennes m'ont aidé à voler contre vents et marées. J'aime à penser que chacune de ces pensées joyeuses sont comme des billes, ces billes avec lesquelles on jouait lorsqu'on était enfant. Mets ces billes dans le filet de ta mémoire et chéris ton sac de billes comme le bien le plus précieux. Tu auras aussi besoin d'une promesse intérieure que l'on se fait à soi-même. Choisis-en une que tu te sens capable de tenir. Tu pourras toujours te raconter l'histoire que tu veux, mais si tu es honnête, le miroir de ta salle de bain saura toujours te rappeler qui tu es. Fais ce que doit, et advienne que pourra, mais fais-le avec le cœur, en respectant les autres, et en te rappelant constamment que nous avons toujours le choix d'œuvrer ou non dans tel ou tel sens. Ce n'est qu'une question de courage, ce n'est qu'une question d'honneur. Dans le ciel de ta vie, sans doute rencontreras-tu ton grand amour. C'est un moment extraordinaire. Ouvre les yeux, ne le rate pas. Avoir un grand amour dans sa vie est d'une aide précieuse pour faire grandir son cœur. Pour finir, n'oublie jamais que tu es un être de lumière, que tu possèdes en toi suffisamment de courage pour aller où tu veux. Ne te perds pas au milieu de ces âmes malfaisantes qui se pensent supérieures et asservissent le monde pour mieux oublier combien elles sont pitoyables. Donne ce que tu peux, ne regrette rien. Tu auras bon chemin et belle vie. Tu vois, un sac de billes, une promesse intérieure, quelques lumières, c'est facile. Tout ce dont tu as besoin pour voler, c'est ça. Le ciel de la vie ne fonctionne pas comme à l'école.
il n'y a ni bon ni mauvais élève, et aucune note n'est donnée. Il y a juste une trajectoire à construire, un voyage à faire, une histoire à raconter. J'ai confiance, tu sauras trouver ta voie. Nos discussions n'auront pas été vaines. Demain, tu t'en iras. Va, sois tranquille, tout va bien. À l'occasion, entre deux rendez-vous, n'oublie pas de revenir. Moi je serai là, je ne bouge pas. Je surveille le nid pour le cas où. Vis, teste, explore, attends, rectifie, corrige, recommence, autant de fois que nécessaire. Quoi qu'il arrive, relève la tête et continue d'avancer. Tes rêves valent bien plus que tu ne crois. Ne les laisse pas tomber. J'ai fait ce que doit, je suis heureux d'avoir pu le faire pour toi. Quand le moment sera venu, un jour je partirai. Oh, rien de bien dramatique, juste un changement d'état en quelque chose de plus subtil que la matière, de moins dense. Tu me connais, quand ce jour arrivera, je m'autoriserai une petite fantaisie. Je monterai là-haut, tout là-haut, jusqu'au firmament, bien après les étoiles. Là, je me faufilerai discrètement sous la table du banquet des dieux, et quand viendra le moment du repas, j'userai d'un plan diabolique. Lorsqu'ils seront tous assis, je tirerai plusieurs fois sur le bas de la toge de plusieurs d'entre eux. Intrigués, ils soulèveront la nappe, se pencheront et me verront. C'est alors que je pointerai du doigt la planète Terre, juste à l'endroit précis où tu seras, et fièrement, je leur déclarerai « Regardez, c'est ma fille ». Partie 2. La mer. Un jour, tu partiras. Ce ne sera pas un de ces partir habituels, pas ceux des sorties du soir ni des semaines où tes études t'éloignaient de moi. Non, ce sera un partir que je reconnaîtrai à une petite boule au fond de ma gorge. Tes affaires prêtes? Restera-t-il alors encore un peu de temps pour un café sur la terrasse? Café, regard, ces mots que l'on ne dit pas. Regret de ne pas avoir tout dit? Non, je ne veux pas de ces regrets-là. Alors, je voudrais te dire mon amour, te dire aussi mon bonheur. Le bonheur d'avoir marché et de pouvoir encore marcher à tes côtés. Le bonheur d'avoir été heureuse en murmurant ton prénom. Et puis, laisser le magasin des souvenirs s'ouvrir. En vitrine, juste une grande pancarte avec ton prénom. Si tu le veux bien, entrons ensemble sur la pointe des pieds. Au centre, dans un cadre de lumière, ton arrivée, ta naissance, matérialisation de milliards de secondes qui désormais m'en séparent. À gauche, sur les étagères, un ballon et toi qui dribble, passe et marque un but. Une bouteille contenant un message codé, des appâts à mettre à un hameçon, sans oublier le plus beau poisson du monde, pêché un soir d'été. Sur la droite, des batailles de boules de neige, des pistes tout chousses, au-dessus des éclaboussures de salles de bain et de plage. Plus loin, un feu d'artifice de dernier match et tes yeux qui brillent de bonheur. Puis de Disney à De Palma, des films calés ensemble côte à côte dans le fauteuil. Enfin, quelque part, dans un grand panier pêle-mêle, ton premier sourire, ton premier mot, ta première dent, ton premier pas, ta première rentrée des classes, ta première dispute avec ton frère. Enfin bref, tout est premier, tout est second, et tous les autres. À cet instant, la petite boule dans ma gorge grossira obligatoirement un peu plus. Peut-être même que j'aurai les yeux mouillés. Rassure-toi, ce ne sont que des gouttes d'amour. Le cœur d'une mère en est tellement rempli que parfois, ça déborde. Un jour, tu partiras. Ce jour-là, je ne veux pas être triste. Non, je veux que mon cœur se gonfle aussi du sentiment de fierté pour celui que tu es devenu. Juste avant que tu ne partes, je te prendrai par la main comme avant, et je te raconterai une nouvelle fois l'histoire de Salem, qui voyageait lesté par son grand sac, afin de ne pas être ni le chêne enraciné, ni la plume volant au gré des vents. Je t'expliquerai que toi aussi tu as un grand sac, et qu'il y a déjà pas mal de choses dedans. Tes rêves, tes souvenirs, les rencontres de ta vie se trouvent déjà dans ce sac. J'aimerais y ajouter 3 choses. L'amour d'une mère,
une brioche et un sac de billes. Emporte avec toi tout mon amour, il est à toi depuis que tu es né. Qu'il soit ta force lorsqu'on t'imposera une loi idiote, qu'il se fasse douceur lorsque l'amour sera au rendez-vous. Emporte-le pour accueillir ce qui est juste et rejeter ce qui ne l'est pas. Emporte-le, et si tu ressens en chemin le besoin d'en avoir encore plus, reviens me voir autant de fois que tu veux, je remplirai à nouveau ton sac. La brioche, c'est pour le partage, qu'il s'agisse de nourriture affective, intellectuelle ou alimentaire, partage-la autour de toi. Tu sais faire. Générosité, tu connais. Ce qu'on donne, nul ne peut nous le prendre. Le partage est une valeur sacrée, c'est le lien entre les hommes. Partage, et tu seras le plus riche des hommes. Tu seras riche de ce que certains ne pourront jamais s'acheter, malgré le nombre de zéros sur leur compte en banque. Enfin, prends avec toi un sac de billes. Pourquoi ? Tu le sais déjà, je le vois dans tes yeux, cette étincelle de connivence et de dérision que je connais bien. C'est vrai que tu es grand maintenant, beaucoup plus grand que moi. Rappelle-toi, les histoires du soir, les pensées magiques qui font voler, elles sont symbolisées par ces billes colorées, des billes à mettre dans un sac. Garde toujours avec toi tes pensées joyeuses, et surtout, ne perds pas ton sac de billes. Parmi les billes que l'on peut perdre se trouvent les rêves. Ce sont les plus précieuses, ne les brade pas. Quitte à être traité de fou, ne les perds jamais de vue, et prends soin de ton âme d'enfant. Ton voyage sera merveilleux, je le sais. Je sais aussi qu'un jour, tu ne reviendras pas seul. Ne cherche pas ta moitié, plutôt ton alter égal, celle qui te permettra d'aller au-delà de ce que tu crois pouvoir réaliser, au-delà de toi, celle qui transcendra la créativité pour épanouir le meilleur de vous deux. Un immense sourire éclairera ton visage, et certainement le mien. Tu me diras alors doucement, « Non, tu m'as déjà dit tout ça. » Mais là, ce ne sera pas pareil, parce que ce sera le jour où tu partiras. Nous retournerons alors sans rien dire à la maison, car tous les mots que je pourrais trouver ne sauraient être aussi puissants que ceux qui nous relient. Qu'il en soit ainsi. Gardons au fond de notre cœur l'indicible, puisque mes yeux te le disent si fort. Je t'aime, mon fils.